Loyalam E-PAO tabiriba khudimakpu Huitram Susmitana namidangi pau pizari ahanbida maruoiba headline. State Police ki makuta laikhidraba Prem amadi fazin kiba khulngakpa taruk thadokadabani haiduna semkiba JAC na Koukhiba total shutdown na Mahousagi Punsida chauna Akaiba Pikhre. Kuki terrorist na kaplakpa sniper maruna panduna langi paulo chaluba Paome ama soklei. Bosemgi watok employees singi khungjang exam loijiba phawba khungjang suspend tobiyu haina sumati na phongdorakli. Pausandona pijari. State Police ki makuta laikhidraba Prem amadi phajin kiba khulngakpa taruk thadokadabani haiduna sem kiba JAC na Koukhiba total shutdown na Mahousagi Punsida chauna Akaiba pire. Chaliba tha asigi taramari ki ayukta Thobal district ki manung chanaleriba salungphamda thokiba thodokta state force ki makuta khulngakpa Thobal khunodagi Laisram Priyam Allies Prem chahi tara taruk laikhidaba amadi khulngakpa taruk punna fazin kiba thodoki mayokta sem kiba JAC na Koukhiba Manipur pumagi total shutdown gi khongjang changsingkhre. Ngarang numidang wairamdagi changsilakiba khongjang asida lamdam asigi CSO amadi miyamna mapungphana saugatpagi mami chauna tari. Total shutdown asina maram oiraga lambida lanai amadi passenger puba gari sing chena kide Khwaramban Kaithel yauna district headquarters singi maru aba Kaithel sing thong hangna kide amadi Mahiroshang sing school kana kide lanai loshang sing amadi Mahiloshang sing thong lona ki langa kile loshang sing da karmachari sing office kabagi chang hantaki khongjang sagopasina mafam kaya da thoktona lambi thingbagi khongjang changsingkhre. Kuki terrorist na kaplakpa sniper maruna panduna langi paulo chaluba Paome ama soklei. Imphal iski sana sabi thamna popi na chingba mafam singda kuki terrorist na landarakpagi paulo chaluba Paome ama sniper maruna oi thangba phaiganda panbadagi sokhibaga loinana nupi ama yauna miyoi ani asokapan nangkhre. Thodok asi ngasi ayuk khulsing asiga thangnariba uyok ching santi khongbal amadi thangnariba tuishem amadi manak nakpa chingthaktagi kuki terrorist na bomb yauna nomai kapsinduna landarakhi maduda security force kan naknana leibaga loinana thodok adugi video namna bahona khiba impact tv gi cameraman lemapokpam kabi sandra kuki terrorist na kaplakhiba monomai maruna pan khibani hari mahak mafam adudagi CDO gi team amana camper da haptuna puthoraklaba matungda North AOC da leba Ras Medicity da laikanari Kabi Sandra Sokle habigi pau phangwadagi All Manipur Working Journalist Union Amzu amadi RPI Atwale gi National Secretary Mahesor Thongnong Jam yauna lamdam asigi tongan ba media housing da leriba Paome hospital da laktuna Kabi Sandra gi asokpagi phibam yengsingki ngasi ayu pung tara rom tarakpa matamdasu kuki terrorist aduna amuk hanan nongmai kapsilekibadagi maikai anidang ngahak khut thoknaki hari nakal ama romda haukiba matam kayadagi kuki terrorist na Imphal East ki tampaki mafam singda landarakliba asigi yenglaga mafam asigi akoibada leiba chingi saruk singda security gi apunba kangbuna operation chathanaba thorang lokhatpa haukhre hari Kuki terrorist na attack tongning matamda attack chatharakliba thamna popi santi khongbal ganaknana leiba chingi sarukta operation chathanabagi damak ngasi nungthil Manipur Police Commando Assam Rifles BSF amadi CRPF ki apunba kangbu ama changsingkhre hari Bosemgi watok employees singi khongjang exam loijiba phawba khongjang suspend tobiyu haina sumati na phongdorakli Board of Secondary Education Manipur gi employees singna haukiba December 18 dagi horaga indefinite pen down strike until the removal of Akham Joy Kumar Singh hauzik chathariba strike asina lakliba mathang chahigi February 18 da pangthokadoriba class 10 gi exam asida Akaiba kaya oigadabana matam pumnamakta satra gi welfare gi damakta khalaga class 10 gi exam asibu kadai da soikhigadagi haiduna ahing nungthil naidana tumba chaba khandana achoba thodang kaya lauraga Lakiba Bosemgi employees singna exam Tagadoriba Mahiroi Singi Khanbiraga exam asi smoothly pangthoknaba honabada achoba thodang yawbinaba strike asi exam gi yenglaga exam loidraba phawba suspend tobinaba All Manipur Student Guardians Organization gi maiketagi appeal tawjari haina organization asigi general secretary Sumati Saugrak Pamna thokpa chairwal amana phongdorakli
ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯏ ꯂꯣꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯅꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ 90% ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯕꯣꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯇꯥꯕꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯋꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯕꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯟꯗꯛꯇꯤꯡ ꯕꯣꯗꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯠ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯄꯦꯖꯦꯁꯇ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝ ꯏ-ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯤꯕ ꯔꯣꯁꯇꯣ ꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯦꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯁꯦꯛꯇꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯊꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯂꯨꯞ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯁꯠ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯀꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ 2025ꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯟ ꯏꯔꯥꯗꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯦꯅꯤꯃꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯁꯦꯛꯇꯔꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯛ ꯇꯥꯅꯕ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯁꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯪꯕ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯗꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯐꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯁꯇꯣ ꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯍꯧꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯣꯁꯇꯣ ꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯟ ꯏꯔꯥꯗꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯦꯅꯤꯃꯤ ꯀꯦꯁꯤꯄꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯐ-ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯇꯦꯛꯆꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯔꯅ ꯄꯨꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯣꯁꯇꯣ ꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯁꯇꯣ ꯗꯤ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯣꯟꯇꯦꯁꯣꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯗꯨꯀꯦꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯗꯅꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ KSA ꯃꯌꯥꯏꯂꯝꯕꯤ ꯖꯣꯅꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯁꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯁꯦꯝꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯑꯃꯗꯤ 12ꯀꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ KSA ꯍꯦꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ KSA ꯃꯌꯥꯏꯂꯝꯕꯤ ꯖꯣꯅꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯦꯟ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 45ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ 150ꯃꯨꯛꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 45 ꯆꯨꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ KSA ꯃꯌꯥꯏꯂꯝꯕꯤ ꯖꯣꯅꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯕꯣꯁꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯁꯦꯝꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟꯗ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ KSA ꯃꯌꯥꯏꯂꯝꯕꯤ ꯖꯣꯅꯦꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯆꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯈꯤ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ LMGꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯂꯩꯃꯄꯣꯛꯄꯝ ꯀꯕꯤ ꯆꯍꯤ 38ꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯃꯥꯏꯟꯗꯦꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ LMG ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯖꯤꯠ ꯁꯣꯔꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ
Wafam asi ngasi nungtil LMG Manipuri mihut kangbu amana hauze Ras Medicity da laying bachathariba Impact TV gi pami kabi gi anabagi phibam yengsin baga lonana lupa lising taragi mateng pangbagi khongchat amada group asigi secretary Ozit Sorok khaibamna phongdokhibani tengbang khongchat adu group asigi chief advisor Wangkhemsa Semjaina luchingki Khongchat aduda group asigi vice president Chongtham Jivalata publicity secretary Rakesh Naurem Finance Secretary Kunjeswar Mangsatabam, Assistant Secretary Surendra Ningombam, Executive Member Dr. Virla Salam Amadi, Guru Mayum Ranjit, Surjit Ngangom, Vazani Salamna Chingba, Marueba Member Kaya Susaruk Yaki. Khongchat aduga mari lenana Secretary Ozit Sorok khaibamna makhatana phongdokibada tha kun lob sujelaklaba Manipur gi lal asigi manungda chamjaraba miyo kaya gi punsi pikhamna khibada dantana miyo kaya amana hoje lanjena duna leri asigumba tamthiraba lan asigi pau lownaba lanfam mayada mathau toriba Impact TV gi paumi kabibu tamthina sokhalapa asi condemn tori Malemgi achauba lanfam singda phawba paumi shingbu ikai khumnaribani kuki militant singna paumi shingda khut tharakpa habasi Indian democracy da singnarakpani maram asina state amadi central government anina atubada lan asigi waroshan pubirakna honabiyu haike CPIM na awaba phongdorakli Bimlavi isai sakpi khwai miyamna ima maloti haina nushina kauna kibi polem ningol thongnawjam ombi maloti leima matam kuina naram laba matungda mahaki makhungang kaibi khulen Imphal East haukiba sagosen numita masagi chahi maudra humdo shurakpa matamda laikidre apunba Imphal oiringai matamda lamboi khulda pokhibi maloti leisabi pungkak pharapa matamdagi hauna isai nongmai pamjana horakhibani hari Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adomsu mateng pangbiyu Aroibada marueba pau amuka hana pizari State Police ki makuta laikhidabra Prem amadi fazan kiba khulnga pataruk thadokadamani haiduna same kiba JAC na Koukhiba total shutdown na Mahousagi Punsida chawna Akaiba Pikhre Kuki terrorist singna kaplakpa sniper maruna panduna langi paulo chaluba paumi amasokle Bosem gi watok employees singi khongjang exam loidriba phawbas khongjang suspend tawbiyu haina sumatina phongdorakli Matang asida Loyalam E-PAO na namitangi pau bibel lezare tabiri ba khudimakku amuka hana khurumjari